Horas selamat manugut madihita salhuna. Adorang sotapuka aka ulau tadi manugo niarion. Jumolo mahita manangihon hatani debata. Martangi yang mahita. Jagoba debata amanami mau liate matuhan. Di pasaha rohanami di manugo niarion. Di padungo hodo pehami. Dinalaho mangulahon aka ulau nami. Alai nang jumolo hami. Para dihon rohanang pikiran nami. Macakon barita nauli nagabe pohal di tonga-tonga ninggulu nami. Alani ima kuling mahu ale Tuhan nungarade hami tumangi hosa. Amin. Hatani debata di hita di manugo niarion di enet mesian buku Ezekiel bidu 10 ayat 20 sada songonon madidok dising. Alai tung sura ditudalhon rohani parjahati saluhu dosana akanani ulana naselaon jala diradoti saluhut akapatiki jala diulaun uhum dohot hati goran tongondo ikon mangulu ibana dan jadi mate ima sahatna hamu akadongan saha porsiaon bangso Israel songon bangso nak pinili ni debata masai jok do bangsoi dang mangulahon patik dohot uhum napina sahat ni debata. Uhum dohot hati goran jok do dilau sinasida. Diulahon bangsoi do hajahaton. Diulahon nasida do ketidakadilan. Bahkan manoba gana-gana ado nasida. Bangso nama cai koras. Jalan nama sejuka do bangso Israel. Alani dosa nabinahin nasida, pola do ikon hona uhum bangsoi hinor honi pangalausion nasida. Ala itu tu tung macai balgado holong ni rohani debata. Didok do di Ezekiel bidu tolu pulu tolui dada di halo mohon rohani debata hama mate ni parjahati. Alai nahina lomohon ni rohani dabasa ima habubaun ni rohani bangso hido sian dosana. Tutu songon badan nama cai dinggan nama cai tabu di pasah debata tuganup akana porsia. Asa unang selalap akka pardusei di hadusauna. Alai ikon mulak manian tumudalhon akka dosana mulak musie tudalan ni debata nasitonge. Asa di pasaha debata ma hai baruhon dohot akka partikian kesempatan tu akka jolma laho mangulahon lomo ni rohani debata. Tiki na pinasaha nang tuhita di bagasan partikianot pe ima tiki parasian. Tiki na iko pakeota songon kesempatan na pinasaha ni debata tu hita. Asa unang matutu selalap pita mangulahon akadosa, selalap pita mangulahon naso hinalomohon ni rohani debata di tonga-tonga ni pargulutan. Ala nguluhon ima parsotokinan, jala molodung jupa tikina tutu ro uhuman ni debata tu ita. Jala tajalo hopar tu na taula. Alani i dipaingot hata ni dibatama dihita di bagasan tikion. Molotung adong dihita roha lahu manadikon akka hajatotai. Jala mula kita musetu dalan di debata. Mangulahon uhum dohot hati goran nang hasitongan nasiat debata. Didok tu hita ikon mangulu do hita muse. Mangulu dilihon debata hanguluan. Ima hanguluan nasa leleng ni lelengna. Tu akka jolma na olo manadikon hajahatonna. Jala holong di debata na macebal kasi tutudung nga di pasahat marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus nang mati tarsilang humoko pita. Asa unang hamatian na manoktongi binagabe caparta alay hanguluan na salileng nilileng na naman. Ala ni pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus dihita. Unang beolo hita diperbudak dosa. Alay tatudal humah dosay. Jala ta eyay ma ngulu na domenggan tujuluan nyarion. Alani amanginang. Tapake matiki na pinasaha ni debata di hita.
tikion imatiki parasian pake mai asa tumbui hita mangulahon nahina lomohon ni roha ni debata. Amen martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan Jehovah di hatam na hutang yon hami di manugo ni arion. Di leon hodo petutu di hami tiki parasian. Lahu manggulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Unang matutu hami di parhatoban dosa dohot hacahatoni. Alai toktong mahami ali Tuhan mangulahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu ma akan anuda di tangan nami. Pasu-pasu ma ali Tuhan aka ulau nami di bagasan manugoton. Asa saluhu nana hula hami ben sangap di kuarmi. Calo matang yang nami di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.